Subrayung, ani kebengnai arirok busuk sebang, kwbangma ano kebengoi bachalayo, kwbangma no ano hai hinui salayo. Kaitoni aro nini chubajak mung tonglak. Tamo khe nungse ano kitingjak phui. Subrayung, ani mwkhang chungrwnai, ani khorokno tisanai. Kabui ang subrayung no ringo, tei bo bini hatai kwtharo tongoi ani ringmano yachago. Ang rokowo tei mwktrui thango, tei waisa ang sisao. Subrayung se ano mwthangui tonmaba, ano gerebui kebeng saui bachanai khorok chisai. Bororok no phano ang kiriya. Bachadi subrayung, ano mwthangdi ani kaitor. Tamni hinba nungsa ani arirokno khangaro swpraknai. Nungse borok khaimyarokni bua swbayo. Mwthangnai chale subrayungsi. Nini hamari nini borokni thanio tongthung. Amen.